Baiklah Bapak Ibu hadirin dan hadirat yang berbahagia, sambil menunggu Bapak penghulu datang, alangkah baiknya acara pernikahan pada pagi hari ini kita mulai saja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqalakum min anfusikum azwazan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yattaqun. Ba'da Elianti beserta keluarga besarnya yang kami hormati, calon besan mempelai pria Bapak Suganhir dan Ibu Siti Sarah beserta keluarga besarnya dan juga para rombongan, wabil khusus yang mewakili yaitu Bapak Aceh Supardianto. Bapak-bapak, ibu-ibu, saling limpahkan taufik hidayah dan inayahnya kepada kita sekalian sehingga pada pagi hari yang berbahagia ini kita dipertemukan dalam satu majlis yang penuh barakah ini, yaitu dalam rangka detik-detik yang sangat membahagiakan bagi kedua calon mempelai, yaitu untuk menyaksikan Bikri Sugandi, putra kedua dari Bapak Sugarhir dan Ibu Siti Sarah, dengan ananda saudari Dira Anggraini, putri ketiga dari Bapak Matiani dan Ibu Elianti, yang pelaksanaan ijab kabulnya sebentar lagi insya Allah akan kita saksikan bersama, sekaligus juga kita memberikan doa restu bagi keduanya. Mudah-mudahan acara nanti mendapat ridho dan berkah dari Allah. Penghulu kita, Nabi akhir zaman, Nabi yang telah memberikan bimbingan pernikahan dalam rangka menuju hidup bahagia, sejahtera dan penuh keridhaan Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada segenap keluarganya, para sahabatnya dan juga orang-orang yang dapat nih. Ya. Oke. Bang, begini aja nih, Bang. Gini aja dah tuh. Pantengin gue ya. Ya, orang geser geser dikit, nggak apa-apa. Aja ya. Yang penting jangan kebuang yang kanan. Bang Roni main di sini berarti. Yang kiri iya. Pokoknya main di sini ntar nih. Oke, Oke. Posisi ngetik di sini. Ya. Nyelak meter sama orang kalau orang. Seperti ini nih, bagasi. Seperti ini. Cek 1 2 3. Halo. Selamat. Bang, kalau lewat sini gua permisi. Jangan lewat-lewat aja. Bang, kalau kata juragan saya, Bang, gede-gede si bambu betung, tumbuh menjulur bersilang-silangan. Ini ada apa, Bang, kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Ini Ari gua pengen tahu, Pak dari mana ke mana? Waduh, jawara, galak banget abangnya pagi-pagi. Makan barang kali ya? Bang, saya mohon maaf nih, Bang, minta maaf kalau kedatangan saya sama juragan sama rombongan kurang enakin hati ya, Bang, saudara semuanya. Saya ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata abang tumbuh menyuluh bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kedua Bang Damutin. Nih saya datang jauh-jauh beserta rombongan, udah barang tentu ada yang saya mau sampein. Jadi abang datang kemarin mau disampein. Udah barang tentu bang ada yang saya mau sampein. Ada yang mau disampein. Barang tentu. Jurang gue yang mana ini? Ini Ato mana nih? Bapaknya rumahnya. Bang, tadi abang potong sampai mana? Sampai potong sebatang. Bang, tadi kalau kata abang potong sebatang, kudu saya round-roundin pentil jagung pelurunya buat sepotongan. Tadi abang datang kemana nih mau dibilangin? Nih orang kampung sini juragan gua kepengen tahu emang kira-kira ada urusan apaan. Lah, emang abang belum tahu urusannya apa? Lah gua kagak tahu, gua lagi pagi-pagi lagi ngobras disuruh kemari. Saya tanya juragan Tanya juragan lo. Juragan, ini kira-kira dari jauh-jauh hari kita mau datang kemari udah ngomong apa belum? Tuh, kata juragan saya udah ngomong mau datang kemari. Udah ngomong, Udah ngomong, udah ngomong. udah ngomong. Kata juragan. Jadi mau ngomong apaan? Mau datang kemari. Mau datang kemari? Iya. Udah turun kamu mukanya merah banget. Begitu kayaknya. Semangat cengis, semangat cengis. Sekarang saya tanya, abang orang sini apa orang kontrakan? Buset, udah dalam kontrakan. Lawan bang. Sembarangan. Lu belum kenal gua. Emang abang sampah? Buset, siapa? Oh, siapa? Apa? Siapa? Lu kenalin. Siapa? Nih, lu kenalin. Lu siapa? Nama gua. Siapa? Rido Roma. Kayak temen biskuit Roman. Itu mah biskuit Roma. Kira saya itu kali bang. Lah iya. Emang kalau kata abang pentil cabut pelurunya buat sebontokan lontar ada berbilik sebelum berpati. Terus? Kalau abang belum tahu kira-kira urusan apa udah barang tentu lantaran nasi jantung hati. Apaan? Jantung hati bang. Ya. Kata Aneh bang. Jantung hati. muka lo harus menggah ngomongan. Eh bang, gua bilang di sini jantung hati kagak ada. Adanya. Jantung pisang, oh, boy. Maksud saya perempuan bang. Eh ngomong kalau perempuan. Asal abang tahu di sini perempuan banyak. Nyai gue yang lagi ngaduk botol juga perempuan. Siapa nama perempuannya? Saya tanya dulu nih bang ya. Tanya. Bang, ini kira-kira nama perempuannya siapa? Odira bang. Ah? Odira Anggra ini. Apa? Odira. Bodira. Iya. Eh di sini Bodira ketiga. Banyak banget. Empat nih, tiga. Iya. Bodira di Krea tukang rujak bobok. Satu, Bodira di pertigaan tukang pecel ayam. dua. Yang terakhir, Bodira juragan gua. Siapa nama bapaknya? Nama bapaknya siapa ini? Ya dirasain. Hah? Mat Yani. Hah? Nama bapaknya Mat Yani. Siapa? Mat Yani. Mas Yani. Gua tanya dulu ya. Iya. Kontrakan ternyata. Orang ada lagi ngobras. Mana sih juragan gue yang mana ini? Sama semua bukan ini. Ya, Pak. Menanya. Ini Podira, Bapak itu siapa namanya? Mas Yani ya. Lu dengar barusan? Oh bener kan? Iya. Ya. Kata abang orang kontrakan. Ini bukan kata gua orang di Bandung, kita lagi ngobras dipanggil. Percaya amat sih. Terusin. Jadi abang datang kemari lantaran anak juragan saya. Udah pasti bang. Udah pasti. Udah pasti. Udah pasti. Udah pasti. Eh terusin. Eh bang, kalau emang lontaran yang berbeda sebelum bupati bergerbang langkah. Oh, ini udah saya. Eh bang, kalau emang lontaran yang berdiri sebelum merpati berkebang dalam angin sampai kampung Cibatu. Kalau emang abang datang kemari lantaran jantung hati, nih abang pulang kain jawara sekarang pintu. Wah, apa mau kata tadi bang? Langkain, harusnya pada selonjoran. Yang pada selonjoran, biar gua langkain satu persatu. Lu kata gua polisi tidur. Makanya suruh langkain bang. Jangan main pukul. Bang pelan, jangan pukul. Oh, Apa? Jangan pukul goreng. Ya. Suka bener dia. Iya. Enggak pakai pecel goreng beneran. Eh bang, ijo-ijo si daun sawi, belinya jauh di kali Semarang. Lo abang waktu jago-jago Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Musik. Musik mana musik mainin. Belum, itu baru golongnya, belum sarungnya. Hei, Sampai ke kampung Cibatu, mampir bertamu jamuan nasi kue putu. Terus? Kalau saya datang kudu begitu, ini saya juga udah nyiapin jawara yang nomor satu. Tuh, ya, jawara ngantuk banget. Ngopi kali bang. Iya. Eh bang, kenapa Puan dan di Pradi? Ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jago nang puja mati? Ini dia di kumpulannya. Musrik! Musik. Cukup! Untuk banyak-banyak terus pada nyontek kali. Bagaimana ulang? Anu! Lo kalau mau serabot-serabot, SMS-an lu dong. SMS. SMS. SMS-an lu dong. Udah gak jangan bang, namanya SMS-an. Ini apaan? WA-WA-an. WA-WA-an. Oh baru lagi? Iya. Eh bang, pelitnya sembunyi itu dipasang buat penerang. Ya. Nyari kita berantem udah bukti. Siapa yang bakal menang? Red. Teman nanti bang, ngantuk agak awas. Udah. Ya, bang. Ah, udah bang, udah bang, udah bang. Keponakan saya mau ulang tahun besok. Udah bang, makan mau banyak tuh. Mana bang? Bagaimana apanya? Jurang saya udah boleh masuk. Bentar dulu. Orang saya Budi sini banyak jagoannya, jago karangan. Oh, banyak. Banyak. Ada lagi. Ada kongnya, ada kong. Keluarin. Ada kong, ada kong. Masuk. Kerja, kerja, kerja. Kerja. Bentar. Tinggal lagi. Mana lawan gua? Gua ini lawan lu bang. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Dulu. Dulu gua mau nanya bang. Kok ini bibirnya sama dah? Hah? Lahir. Eh bang, terbang tinggi si burung dara, tuh burung dara neplok dari pohon. Maksudnya? Eh bang, gua pengen nanya. Ini jawara apa tabung balon? Lah gua juga punya pantun buat lu. Wah, yang berbanyak. Eh bang, udah langkah si pohon bidara, batangnya besar, kudu abang pikul-pikul. Lalu, lah bang, saya pengen nanya itu bibir apa ujung pacul? Gua kata juga apa lo rasain. Kalau ngomong suka bener lu. Oh, suka bener. Eh bang, beli kandang sepikul, lu datang, gua pukul, gua tangkis, gua depak, gua angkat kaki gua. Sedulanya deh bang. Habisin. Gua pukul lu gua depak, gua makan prasmanan. Bentar. Bentar, gua dibuka. Bentar dulu. Gua makan. Weh, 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 weh. Weh, weh, weh. Bantuin bang, bantuin, bantuin. Kita bantuan. Buset, licin banget kayak belut. Ah, ingat sekali. Dalamnya keroyokan jadinya, keroyokan. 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 Tunggu dulu, Kak Bang. Ini dah berdua, orang kuat, orang aci. Ya. Dulu, dulu. Lu tanya sama juragan Tenang juragan lu, mau dibacok lu. Juragan, terusin kakak. Lanjut. Main golok ini saudara. Ajar. Ajar. Kamu berani? Belum berani? Belum berani kakak? Orang mau kawin gua aja main golok. Musik, musik. Korek. Ganti lampunya. ST12. Haus kan jawara. Jawara kidul lo ya. Lah, ini merah ya? Kalah gua. Kalah. Malu ini. Kidul kali Jawara. Kurang kopi. Ya abang ya. Iya nih ngomong abang jago-jago amat sih. Kenapa? Enggak, ini saya sampai mau kencing namanya ini. Iya. Udah bang lah, udah bang ya. Bang kalau kata juragan saya bang, bangga bertangga tiga, kampung bawakan nama satunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia. Kalau emang Bang Fikri yang jadi mantunya. Bang juragan saya mau bisa bilang bang, ada masalah nomor kamu beserta rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk bang, masuk bang, padang bang, ayo bang, masuk, masuk. Bang musrik, oi, musrik. Hadirin bapak-bapak saudara sekalian yang saya hormati, yang saya hormati. Selamat datang pada calon mempelai pria dan keluarga besarnya. Sebelum kita menerima dan selanjutnya untuk mengiringi calon pengantin pria ke tempat akad nikah, mari terlebih dahulu kita baca surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan acara akad nikah dari awal hingga akhir, dari resepsinya sampai selesai mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Dan nanti saya iringi dengan pembacaan sholawat Gus Dur dan kemudian nanti di pengantin pria dikalungkan dengan muka yang bukan mati sebagai tanda sementara diterima oleh pihak calon mempelai wanita. Ala hadhihi niyyah.